Seri ırsıllarıgar ağız oğulağı аңарда сиге кыһылҕала олоҕун. Дьон бөҕө хоргуян ыалдьан өлөллөрүгэр хайдах кынан иэлэр Анастасия Потаповна барыларын тыыннаах иителэн улаатыннартаан үөрэхтэтэлээн киһи харагынаттаабытын оҕолору мэлдьи сөҕөллөрө уонна киэн тутталлар. Аҕалары Сергей Афанасьевич Зибере быархан кэмҥэ киннери быраагын барбытыттан төһөлөөх хомойбуттара буулой. Иелерин астаа төһө да үөрэҕэ суох боллар. Мындыр үйдөөх үлэһит тугу барытын сатыы дьахтар болан. Түүнүн күнөс күнүһүн түүн гынан үлэлээн оҕолорун тыыннаах хааллардаҕа. Варя оҕолортон саамай бастакытынан идени ылан, учуутал болан иэтин холгу сыраан ыарахан үлэтиттэн босхолообута. Бүлүү педучилищатыгар үөрэне киирэригэр баара суоҕа 12 саастааҕа. Начальный школаны төбө жаархаҥҥа. Онтон сиэйи эсетте класстаах школан 1952 сылдаахха бүтэрэн Чернышевскай атынан бүлүү педучилищатыгар үөрэнэн 1956 ылга бүтэрэн түбэй жаархаҥҥа нуучча тылын чууталынан үлэтин саҕалаабыта. Ону эрге Пенинскай терилти үлэтин эмиэ сүрүннүүрэ. Кара бассан үлэлиэҕиттэн олоххо көктөөх позицияны тутуспута. Ол туутунан үлэтин бастакы сылларыгар үчүгэй педагогическай, пионерскай обществоны үлэтин иһин комсомол обкомун грамотатынан 2 сыл 1966-69 сылдарга утуу суубул нагарадаланар. Эдер учутал үөрэнийэм баҕарар. Салгы Ленинград куоракка Герсен атынан пединститутка туттарсан киирэр, 4 сыл устата туакка ыдаралдыйбакка студентка Варвара Зиверева учуутал өссө үрдүк кэрдиин үлэһитэ буоларга сыралаһын туран үөрэнэн 1964 сыллаахха бүтэрэн Нюрбал уһугар убаян аҕыс класстаах осколатыгар. Иитер үөретер үлэҕазаабыһунан ананан үлэлир. Кең билиилээх үрдүк билэмнээх учуутал биллэ көстө таһаарылаахтык үлэлир. Сотору кинини үөрэх министерствота учууталлар иделерин үрдэтер институтка методист үлэтигэр ыҥыраллар. Кини манна дерин кортуулаахтык үлэлир. Варвара Сергеевна үлэлирин тухарыннаар хаҥаны киллерер иделээх. Тыа бастың үлэлээх учууталларын уопутун үөрэтэн мунньан тарҕатара. Осколалар начальный класстара истериллерин байытан, класс кабинеттары оҥорон, үөретии методикатын тупсара суолга киирэллэр. Методист үлэтэ сиэрдээхтик сыаналанан РСФСР СССР норуотун үөрэхэритин тойгуна значоктарынан нагарадаланар. Варвара Сергеевна Салыяччы үлэһип быһытынан айылҕаттан айдарылыбыт кыаҕа өссө үрдүк таһымҥа таһаарар. Ол курдук 1979 сыллаахха институт салалтата Салыяччы кадрдары сөрүннүр кабинетыгар үлэҕалар. Бу кемҥэ кини учебник русского языка 2 класса Якутской школы. Книга дополнительного чтения үлэлэрэ книга буолан бэсэтинэн тахсаллар. 1991 сыл ахсынньы 12 күнүгэр Евгения Михайлова Варвара Сергеевнаны Жокускай куорат үөрэҕин управлениятын
кадровай политикаға отделын себедісейін сол уяқтетінен доғынағыр ыңырар. Манна кені хетті ғыл үрдік тахарылақты күліләбіді. Барбара Сергеевна ата сақа серегірері болбаққа республика тас өттігер әме білдер. Ухолутчулар методист нучатылыгар маңнаги үхіз класстарган аллаах алта үйерак кенегелерин тахарбыда үгүс методическай пособиялар аттардара болар. Бу кеннеки кемге бир улахан солталаах олетін республика үйеракар етін историяты музейин терибита болар. Элбе улус интерегинен материалдар хомойбыда. Ухулуччу местени педагогической энциклопедиялар. Бу идея Евгения Михайловага уанна Ольга Чаросовага киирбитин. Onu лоқы киллериге Барбара Сергеевна улахан өңөлөөх. Мана тағынан 2-нче тыллаха күнсерин көрбүт от первых школ до наших дней денкенигете Варвара Сергеевна үрдік профессиональный білемін, үйрақтағын бұппыруын дірімлік білен толуыр. Бұ кенеге жоқұсқай қораққа үйрағар есетіме қайдақ сайдан іспетін тұғынан летопис болыр. Варвара Сергеевна жордан тұран кең силақ аяр салаяр үлеті үрдіктік сығналынан Саха Республикатын сколатын үтөләг учутала. 4-4 сыл үрәқтәң өлелән олығын самай керекемнерін анабыда. Кені илләқ декерген ниеті әбеті. Ағатын Сергей Афанасьевичі беріп, кыл олын атын салғачы. Күн жыл аған ие, зыл қонық сол бұлда тұруы. Ол әрі Барбара Сергеевна үлі тағамнаға өрі, ақтылла сығаналына тұруы. Қара топ деймні, сиет істәй.